East Karbi Anglong Swachh Bharat Abhiyan Amai Phupen Barpi Barso ke Dodim ke Kim Keranga Heman ke Langdam. Hanjang langsu patua klamlong sengmi rabbang atum tong sekot pen mai kang ni. Bukajana long kani kenep inut kacing nang. Kardom nili karbi birda thanbang samidurmi bepi nonarjik tha birtang ton pen Thireni phaing koyar hiniar ni adapor phai sirke papor malom pen East Karbi Anglong District Swachh Bharat Abhiyan Amai Phu Birbol Tisu pen Sarupathar constituency aangkang kahumridam Karbi Anglong arada phan kachuning ripon ke barpi barso ke do dim chapang thirpon adversia phan birta pachini pon lapen ke do katha kadim pen chenglok rong rup do anta chapang thir adlote ninging thin taing thirpo ninging thin ing thir adlote khai lapen long rista ing thir adpo pusi rada tuma phan birta pachini pon thu sai ke claim atuma phan ta Karbi Anglong angkang barpi barso ke do dim sata apora teng pen ke patang pon adria phan si chuning ripon Birbol Tisua Phan State Lapen Karbi Anglong Autonomous Councilor Pu Pek Ponsi Amethanga Sai Puchematha Pon Pen Do Desang Sesi Sai Angdeng Do Anadim ke Langdam Lapen Barpi Barso ke do ahem ke Kim Konat Natsi ke Tangte ke do Langma Lapen ke Tangtang ahem along an Humridam Thirin phaing koira pli ar ni por phai pli apor malom pen hanjang langsu ka pathu aklamalong sengme rabbang atum tongsekot pen mai kang nipon Labangsu Amai Long Mai Kachari Pon Volunteer Subcommittee 3rd CM Gold Cup Football Championship Convener Rup Singh Rongpi Mai ke pha lam teklar dak pen ke than ke pachini pon longki tumung lapen jiren ingtia hin pen alohi atuma pan pachini pon alohi aman pen kachitong dun reception committee working president 3rd CM Gold Cup Football Championship Jona Singh Phangcho Har Singh Be Moheswar Tokbi pen chenglok ongdung ke theke ding lapen bang phokep suse ari so e jangatum chitong dun Theri nipai ingko rahini arni arsik jit pen chethan chimun pon along kewang ji nipai ingko rapli arni pen 3rd CM Gold Cup Football Championship chengpon po lasi sai angdeng do an kachirap kachito dunjia phan bidi sore chipi pon lapen Pinang an alam chithan chimun pado ponsi sengme rabbang atum ke pado pon amai mesening samchin pen pachin pon Bukajan Police Station angkang CCI naka checking along E156 BN CRPF atum keton kelang ke do bomahut ihum Tata Sumo NL212041 Dimapur pen longleng an kedam bomahut kakuruk dun pen inut pangnong phom arideng pen 250 gram kani kelong pon Thireni phaing koira hiniar ni Bukajan Police Station angkang Dimapur pen longleng an ke damba mahut kakuruk dun pen pangong phom wabang puari deng pen 250 gram an kani kelong pon bangso aphi Bukajan Police Station atuma phan hodai si police atum aronre kania beha ke claim alam hoi pabonsi hem kangsam thaplo la pen difu court an ke palejia phan sik ponlo Guwahati Karbi Students Boys Hostel atum kachatun chodang adim kavya jok sai jok je hong pharla along si chutun chodang nang lupusi GGKC dunmai phudharam singh ronghang pen birta nang pale Ranumai Teron P ahin pen WPT and BC afan pen chutun chodang ahem kimi kim rang pon popura kedotang Guwahati Karbi Students Boys Hostel ahem along chutun chodang ahem ke pridaklo sida non an ningkan ke thom ke pleng thupo anta ahem kikim parjab roy chotlang Theri nipai grader kep aning ve mong ve pikewang amat tina plang pen parpong hop hop chot chutun chodang ahem tomon pondaklo laso jo Guwahati Karbi Students Boys Hostel atum chutun chodang adima vedetlo sita kangchir kang it ajok sai jok je hong pharla along sita chutun chodang nang koklo pusi pachini pon litum ka siksak dok piglo non nolom laso hostel long litum kitchen nang frida ka joini WPT pen kewan askim apartment Ranumai Teron P ahin pen kimpon nang kimpi pon apot laso apot bangke nang patang pipe dat lo nang litum lang kami theklong la pujo amasi temporary kitchen bang nang kimpi lo
amanon bangke tomonang japi railo aman nilitum bangke kacutun kacodang pen ceng lok siksak tulo lagi kha hong amat si nilitum kacutun even Guwahati rong supi dudun lapen Guwahati rong sopi ke isi kachithang city lo la an chota kali City Angbong pen metro an thulo sita Karbi students boys hostel la longke chutun chodang adim anta aviset ke chitherak be melo puta alang litu pen ningjepon Berita bang kalapon sa Kangton Iglo lang ibom thakat news channel Domi Thakme Kurwang 2